Hojik tabirasi Madhya Pradesh ki Phungga Wari LUHONGGADOURIBA BOR AMASUNG LIN. Mamangayda lairaba lawmi ama lairami kum ama chak tangba thokpadagi lawmi du magi nupiga loinana mayum thadoktuna chatlammi. Lambida machanupa ama supoklammi. Makhoina achauba shahar amada thunglammi. Mafamduda lawmi duna tabak kanna suduna paisa talammi. Makhoina matam khara tabak suduna paisa talaba matungda mayumda halaklammi. Aduga lausing kharagasu leisilammi. Nong matik chana chubadagi paukthoksu helammi. Lawmi duna khalammi. Ichanupana aibu afaba laibak ama oihelle. Aina mabu inakhunba imung amagi machanupiga luhongbigani. Adu oirabadi mahak soidana nunga yaifaba mi haibadu oiragani. Khara lapa khullamada mahak kajati manaba jamindar ama leirammi. Mahaki machanupidu machanupagidamak haijarammi. Jamindar adunasu machanupadu ubada machanupi thajabadu yarammi. Adubu laibak thibadi machanupadu luhongdringaida mapadu sikhirammi. Jamindar aduna ngai sel oigadoriba lawmidu sire tabada mathwai nungairamde. Mahakna machanupadu makhoiga loinana laiminaba pamlammi. Adubu mahaki nupinadi pamlamde. Mahakna hairammi. Nachanupidu luhonglaba matungda nupamayumda pukisanu. Prithibida afaba nupigumba marupti mafam kadaida sulaitabani. Jamindar aduna mi tharaktuna nupa machadu magi machanupibu luhongnaba kaurammi. Mamana machanupabu khwaidagi phajaba phirol shathanduna sagol ama piraga nupi machadu luhongduna puraknaba thakirammi. Nupaduna sagol thauduna lamsang lakpagi waraduna jangalda potharammi. Mahakna manak nakna khairoi amaga lin amaga laknaba urammi. Madu ubada nupaduna mapana haikiba wa ama ningsinglaklammi. Kanagumba ani khatnaraklabadi niyam chumna khamdoknaba hotnagadabani. Masidagi mahakna khatnabadu khamnaba hotnarammi. Khairoi aduna lindu chongshinduna chikpadu ubada chay amana kanna khamdoklammi. Adubu khairoidu hanba kauba leiramde. Nupaduna sauraduna magi thangsangdu puthoraktuna khairoidu hatoklammi. Mahakna khara chatlaga magi matungda linduna tanarakpadu urammi. Nupaduna hairammi. Aina nangbu khairoidagi kanbire. Aduga karigidamakta aigi itungda amuk tanaraklibano. Achumbani nahakna aibu kanbire. Adubu aidi nahakbu chiktuna hataba yade. Nupaduna ngakna hairaklammi. Kari haiba nahaki phanaba tarubagidamak phattabana laman khumba taraba. Linduna amuk hairaklammi. Masigi matang asidadi aikhoiga mayamgi chatnabiga manadaba chatnabi ama lei. Aikhoigidi afaba tarubagi phal phattabana halli. Nupaduga lilduga awai akhum taunaduna marai yetnarammi. Adubu nupaduna hairibadu linduna yaramde. Nupaduna hairaklammi. Phare aingonda aigi thabak pangthoknanaba numit nipalnigi matam piyu. Aina thabaktu pangthokpa loiraga nahaki nakta lakani. Nupadugi wafamdu linduna yarammi. Adudagi bor oigadoriba nupaduna luhonggadoriba nupidugi mayumda chatlammi. Nupi mayum yorabada makubok amadi manembok oigadoriba singaduna taram okpirammi. Nungaiba phongdoklammi. Adubu nupadudi harauba ipokpoklamde. Nupadugi maithongi nungai tabamami adu lotpa ngamlamde. Maram aduna manembok makubokna kaidaurabage haina hanglammi. Nupaduna kaisu tawde haiba isam samba paukhomsi natana makha taramde. Luhonggadoriba kainya adunasu mangonda sauningba amadi nungai taba leibra haina hanglammi. Adubu nupa adunadi paukhom amatta piramde. Nupiduga nupaduga luhongle. Numit nipalni surakpa numittuda nupaduna magi nupida mayumda chatsi haina hairammi.
Mama mapana machanupigidamagta awonpot pirammi. Makhoina sangari ama tongladuna mayum pangna khongsalaklammi. Makhoina lambidu phana sangna laklaba matungda nupaduna magi nupi amadi loinabasing aduda hairaklammi. Haujikti nakhoi nayumlomda hallo. Aihaki sibagi aroiba mikuptu lakle. Nupiduna hairaklammi. Nahak sirabadi aisu soidana sigani. Nahak yaudana aihak hingbangamloi. Adudagi nupaduna nupiduga loinana LIN ga hainakiba mafam aduda laklammi. Mahakna laurduna hairaklammi. Ho LIN, aina aigi thabak pangthoklaga soidana lakani haina wasakibado aihak lakle. Nahakki aningba apambado pangthoklaro. Mapuroibagi wahaisi tabada nupidu mipairammi. Mahakna sangaridagi kumthaduna mapuroibagi manakta leplammi. Thunamak lil na kambagi makhol ama taraklammi. Chauraba lil makhul adudagi lindu thoraklammi. Aduga nupadubu chiknanaba siyam sarammi. Nupiduna linduda munna yenglammi. Aduga hairaklammi. Nahakna aigi ipuroibagi punsi loisinbigadoriba karigino. Linduna nupiduda magi mapuroibana mahakpu khairoidagi kanbikibagi waridu lirammi. Aduga hairaklammi. Aikoigi leibaki chatnabida afabagi phal phattabana hangadabani haiba amalai. Nupiduna hairaklammi. Angakpa chatnabini afaba tawbagidamak phattabana laman khumbagi chatnabi asidi amukta tadri. Kamdauna chatnabi asi oiraklibano. Lilduna hairaklammi. Yengu awangba upami manga asi chatlu makhongda hanglucho. Nupiduna hauriba usingdugi manakta chatlammi. Amasung mayai thangba ududa linda hangkiba wahangdumak hanglammi. Upambiduna khumlaklammi. Yengu aikhoi mangamak sisam pambi ngaktani. Aikhoi taruk surammi. Ahum jurani. Taruk suba upambi adugi arawba makhul ama lairammi. Nongma kuirabagi mamangda huranba ama yum amada lut changlammi. Mi singna mabu khanglaktuna tanaraklammi. Mahakna leijabi thaduna chelaklammi. Chena miyam hupna mabu tanaraklammi. Mamay thangda mahak aikhoigi inak yoraklammi. Numidangsu thabal yamna pharammi. Mahakna makhul yamna launa hoba sisam pambidu uraduna madugi manungda changduna lotkhirammi. Mabu tanarakpa singaduna magi manak naksilaklabada mahakna hajarakhi. He upambi nahakna amuktadi aibu kanbiyu. Upambiduna magi ahoba makuldu tapna khumjillammi amasung mahakpu khudongthiba adudagi kanbirammi. Huranbadu tanarakliba mising aduna chatkraba matungda upambidugi ahoba makuldu hangdoraklammi. Huranbadu chatkhirammi adubu magi masada cha chandangi nungsiba manam namlammi. Mahakna atoppa lam amada phauduna lakpada nupa amana magi manakta lepladuna hanglaklammi. Nahakki nasada sairiba cha chandangi nungsiba manam asi kadaida phangbage. Huranbaduna hairaklammi. Aigi isada nungsiba manam chenba thau amatta chaisindena. Natte nangonda namliba manam asibu nahakna amatta namde hairiba asibu karigino. Aingonda thau du piyu aihak paisa piduna leige. Huranbaduna khumlaklammi. Aina isorbu panduna wasaklibasini. Aihak manam nungsiba pot amatta sisinade. Sakhangdaba nupaduna lamdugi ningthaugi manakta chatlammi. Mahakna ningthauda angakpa nungsiba manam chenba nupadugi maramda hairammi. Iningthauna mangonda hanglabadi asengbadu soidanamak haidurakani. Ningthauna nupadubu puraknaba yathang tawrammi amasung nungsiba manamdu kadaida phangbage haibadu taknaba hairammi. Huranbadunadi ningthauda nungsiba manam chenba thau amatta sisinade haina khumlammi. Adubu ningthaudunadi thajaramde. Ningthauna makha taraklammi. Nahak nasana yaningna potu pirabadi aina mana pigani. Aduga karigumba losinduna pidrabadi sibagi dandi pigani. Huranbadu sibagi dandi pigani tabada yamna kijarammi. Mahakna mabu hatanabagi ahoba upambi adugi manungda lotlubagi waridu lirammi. Amasung upambi dugi manungda sa chandan pambina
ꯍꯧꯔꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯆꯠꯁꯤ ꯆꯥ ꯆꯟꯗꯟ ꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯎꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨ ꯌꯥꯟꯊꯠꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯁꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯊꯪꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯟꯕꯤꯔꯨꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯁꯤꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯒꯤ ꯇꯝꯍꯧꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯕꯔꯥ? ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨ꯫ ꯂꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯁꯥꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯈꯤꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯃꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯍꯥꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯥꯠꯄ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯤꯜꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯜꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯜꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯜꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯂꯧ, ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯄꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯨ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯂꯧꯔꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯄꯣꯛꯂꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯡꯆꯠꯇꯤ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯤꯜꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯤꯜꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯀꯣꯜꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯩꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯥꯎꯗꯔ ꯃꯀꯨꯞ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯃꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯎꯠ ꯑꯣꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯩꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯤꯟꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯗꯔ ꯃꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯤꯟꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯨꯡꯅ ꯎꯠ ꯑꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯐꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯐꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯗꯤ ꯑꯐꯕꯅ ꯐꯪꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯤꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ, ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯝꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫